Cyfla rwan I weld goliau gorau mis Rhagfyr. Hughes, tuag at Aaron Williams. Williams at Bale. Williams to mewn. Williams I Kevin yr Hwyd. Torri ar y tu fewn ac yn canfod Kevin yr Hwyd. Caernarfon rwan y Bale tuag at Uwch. Be all I thought wneud? Uwch. O, Uwch efo gol wych. Uwch efo ei seithfed gol y tymor hwn. Veale dros y gic, Jamie Veale! Cic rydd berffaith gan Jamie Veale! Meddiant cynnar y gêm yn cael ei dominyddu gan y tîm cartre. Dyma Hughes. Hughes allan i'r chwith, Ares yn chwilio am yr hediad gan Callum Roberts. Yn cyrraedd y Veale gynta, y croesiad ar y post i'n pella! A mae Louis Robles yn rhwydo dros yr obiniad. Anthony Stevenson hefyd, a Stevenson I chymyd I! O, gwefreiddiol! Gwefreiddiol gan Anthony Stevens! Josef Faux rwan. Carlami I mewn I gwrs Cosby y Fflint. Josef Faux mynd I hun! A mae Caernarfon yn gyfartal! A fe gnocio Josef ar ddrws y llety am I gas o'r ateb oedd eisio. Yn gath ymyl y cwrt Cosby, Dan Redmond. Ar erged i'r blachio I gyr golwr Lewis Dutton. A mae di heiddi hwnna, trin awma. Mae di cael y croesiad hwnna fewn. Rushton, mae bron fel cicri. Rushton! Chwalfa!